Nom Phaj, koj tuaj los? Tuaj los. Nyob xwb los? Nyob. Yeej lub thij no ces no cia ntawm koj no. Os, cab los nram no mas. Me muam Maiv Puv, koj paub hnub no kuv tuaj dab tsi na? Es leej twg niam paub na? Hnub no ces kuv tuaj hais koj yuav kuv na, vim koj lub neej poj ntsuam, kuv lub neej yawg ntsuag, wb ob lub neej zoo ib yam nkaus. Ces wb sib yuav wb thiaj paub txog txoj kev hais tias wb ntshaw dab tsi, wb xav tau thiaj tau. Thiab tsis tas no, koj tus tub na, thaum tiav hluas lawm yuav yog tus txiv coj mus nrhiav poj niam thiab tsa cuab tsa yim rau koj tus tub. Nom Phaj, yeej los yog li koj hais kawg mas, tab sis twb laus laus lawm es kuv tsis xav mus ua ib zaug nyab tshiab los. No, tsis yog li koj hais os. Laus hov twg na, wb lam laus ces nqaij daim tawv xwb na, wb lub siab tseem hluas hluas li hnub nyoog 18 xyoo xwb na. Yog wb sib tau zoo li lub tsheb wb txawm khiav tuaj mus tus lej xum xum xwb na. Es koj hais tias laus dab tsi na, cia li ua li kuv hais xwb na. Maiv Puv, koj paub kuv hlub koj na. Ua, es koj niam hlub kuv npaum koj ntag. Maiv Puv, I love you more than I can say. Kuv twb tsis niam to taub koj lo niag lus ntawm koj as, xyov koj hais koj dab tsi na. Kuv tias kuv hlub koj tshaj li qhov kuv xav tau no. Zoo li Tub Lis Vam Khwb zaj nkauj na. Nom Phaj, thov koj muab lub sij hawm rau kuv tso yog. Ib tug laus laus li no tseem muab lub sij hawm cas na, yuav li kuv hais xwb os. Ua li mas yom, es koj hlub hlub kuv os. Hlub xwb los mas. Txhob hais tias hlub ob hnub xwb tseem sim muab tso kuv pov tseg mas. Ntshe kuv rov qab txom nyem li qub thiab mas tsis tau kiag li ntag na. Kuv twb tsis muaj ib tug tom tsev cas kuv tsis hlub koj na, yeej hlub xwb los mas. Yog li ntawd mas koj hlub kuv na. Ob, tes teb no mas qab tiag tiag koj txiv, rau rau siab tuaj dob. Koj niam, kuv tsis xav dob nplej li os. Cas na, rau rau siab dob. Yog, tab sis mas rau rau siab dob, hnub puav ces tas no mas. Koj niam, kuv nug koj, koj txhob xav cas os. Koj los nrog kuv ua neej txog tav no, kuv zoo dua los koj niag qub txiv zoo dua na? Ab, koj txiv, txhob nug tej koj tsum kiag lauj. Tsam ib ntsis ho muaj teeb meem ces ho ua tsis tsheej teb os tsum. Teeb meem cas na, es koj thiab kuv xwb yuav muaj teeb meem cas? Tej lus ntawd tej lus chawj lus chim xwb na, ib ntsis ces ho ua tsis tsheej teb thiab os. Es koj thiab kuv xwb tsis tsheej teb cas na? Tseem tsis mloog tej txiv hais tej teb twg fab tag npaum no lauj. Es kuv hais qhov twg koj yuav tsum mloog na, koj yog kuv tus poj niam na. Ces zoo mas, zoo dua tiag los los yog nws zoo dua los yog cas? Koj xav paub li. Kuv xav paub lawm as. Es yog kuv hais no koj puas chim na? Tsis chim mas. Tiag tiag li ntag. Hais los. Muab hais los mas koj kuj zoo thiab mas, tab sis nws kuj tseem zoo me ntsis koj thiab. Nws txawj hais lus thiab nws siab ntev zog koj. Kuv zoo thiab siab lus thiab. Es kuv ntaus koj heev, ua cas koj tsis nrog nws? Koj nrog kuv nyob tsis thiab? Kuv twb hais tias ntshai tsam npau taws kom txhob nug ne. Ntshai nrog nws ua teb kiag li os. Ntshai nrog nws ua teb kiag li os. Koj yuav los ua teb los koj yuav khiav na? Ua li. Nab Phaj, koj mas phem tshaj li tiag. Kuv ua li cas kuj tsis zoo, ua li cas kuj txhaum koj tag li na. Ua li cas kuj tsis zoo, ua li cas kuj tsis zoo. Ua cas koj yuav phem tag npaum li koj? Yog ua niam txiv tsaus ntuj tag npaum li no tseem yuav sib yuav ua dab tsi no? Sib sau yuav tsum sib hlub sib pab los pob. Es cas koj yuav mus phem tag npaum li koj? Koj tsis nco qab koj tej lus ne, I love you, I love you li los? Kuv tsis ntshaw ua teb li os. Ntsej muag xuab. Ntsej muag. Pub, tej faj lam sib tawb xwb mas. Koj puas rov qab los dob nplej na? Pub, tej faj lam sib tawb xwb niam npau cuag no lawm no ha. Cas tshuav yus ib leeg dob nplej thiab. Pub, koj quaj los sawv ua tshee. Mob kuv taub hau li os txiv. Mob tej taub hau no mob ib ce luj ntsuav li os. Mob tej taub hau no, mob tej ce tej leeg tej no, mob tag li no. Mob tej taub hau no tej leeg tej no. Kuv kaj ntug ces luag mab dom hais tias tej a kam txias txias no yuav pauv mus rau Hmoob tuaj sov sov ces cov rau ntshav khiav tsis zoo ces mob no. Ho hais txog dab sab ces dab nyob ib hmos ua noj ces kaj ntug pom kev dab yuav mus ces neeg ho yuav sawv tuaj no ces sib pauv li ntawd. Yog ces mob mob koj ces kuv mus hais yawg Tshuas Pov lawv tuaj saib ib tug yawg na. Yog tsis pom kuv los ces koj ua tshais, yog kuv los ces kuv mam los ua. Mus ntsis deb deb thiab cas mus tham tham ntev ces ho los lig lawm. Nkaum tawb kuv saib mas. Ob tsev no yawg Tshuas. Nom Phaj tuaj na. Ob tiam mas tsi na? Tab tom ua ob tiam mus saib me ntsis nplej nram teb. Saib nplej. Tuaj muaj hauj lwm dab tsi na? Muaj hauj lwm ntag los. Kuv tuaj thov koj mus saib ib tug yaig. Saib poj niam ntag. Es kuv niag poj niam xyov li tiag. Kuv yuav txog tav no ces yuav nkaus li ntuj kuj tsis tshav li, kuj tsis los nag li. Ua txhuj txhoo tag li kom pw nthi saum txaj kuj tsis pw, mus teb kuj tsis mus. Pheej mob ntsuj ntsoos xwb, tuaj thov koj mus pab saib tus yaig seb tim ntsuj duab ntsuj hlau yog tim qhov twg li lawm tiag. Cas los ntshe thov koj ua yawg mus pab saib na. Koj tseem maj maj yuav mus teb los thov koj yawg. Pab mus saib tus yaig. Niag poj niam dab tsi cas yuav muaj mob tag npaum li no, yuav mus dab tsi los tsis zoo mus li. Thov koj pab saib seb tim txoj twg lawm tiag. Kawg tswv yim tas. Ntawd, pliag kuv mam tuaj. Ces ib pliag koj tuaj saib. Saib tim txoj twg li, hais kom ua noj ua haus los tsis ua li, cem los cem ua luaj, ntaus los ntaus ua luaj los tsis mus li thiab. Ces koj lawv qab tuaj, koj maj maj los thov koj tuaj pab saib tug, koj mam muaj dab tsi koj mam mus na. Ces kuv mus tsev os. Ces pog ntsuj ntsoos tom tsev tsis muaj neeg saib thiab. Ces tuaj tsev na. Ces mus koj tuaj. Puas nyob tsev os? Nyob ho. Yawg Tshuas koj twb tuaj lawm? Ntsia. Zov. Tsis muaj tag zov. Yawg Tshuas, koj tuaj txog ces saib tus yaig saib poj niam no mob tas li tas li xwb. Thov koj saib ib tug yaig. Saib tau kawg mas. Kawg tus xyab ne yom? Peb tug nyuag xwb. Saib saib txoj twg poj niam na mob tas li, nplej los fab ua luaj li xyov. Saib saib nws puas tim ntsuj plig thiab. Cov Nom Phaj, koj poj niam no tsis tsawg heev lauj. Nws mob mob no mas yog tim nws pob ntoos ua na. Tim pob ntoos thiab. Li os. Pub, koj nrog kuv nyob laus no es koj tseem nco koj pob ntoos thiab cas pob ntoos tseem los ua na? Ab koj txiv, lub caij no sib tshav sib los nag ntshe kuv tau khaub thuas xwb os. Es koj twb tias tsis mob taub hau tsis mob duav tsis mob hauv twg li, pheej qaug zog xwb tsis nyiam pob ntoos ua xwb na as, koj tseem nco nws kawg yog. Hnub twg niam nco nco li na. Es Tshuas Pov, koj tuaj saib es koj saib li koj xwb ces wb yuav sib ceg wb lub neej puas yuav sib nrauj las. Es koj ho tuaj tham thiab los? Saib li koj na. Koj tus Nom Phaj ntawm koj na, koj tseem tias kuv tuaj saib yaig no li, thov tuaj no koj tseem tias kuv deev koj pom li puas yog? Lwm zaus koj txhob thov ntxiv na. Koj tus Tshuas Pov no koj yog saib li koj xwb mas tsis thov na, kuv twb txawj saib na, tim nws pob ntoos xwb. Kom wb sib phiv sib ceg sib nrauj, ces koj nws ho tuaj tham thiab no los xyov tseem yuav thiab na. Pub, yog tsis tim taub hau tsis tim qhov txhia chaw ces yog qaug zog xwb mus teb os, tsis muaj dab yog yav cas kho koj na. Mus, mus teb os, mus nyob nyob. Mus, mus na. Kuv mob mob taub hau li. Mus na. Nws pob ntoos ua xwb es nyiam mob npaum cas na. Niam, tus niag tshuaj plaub nplog no muag tsis poob li ua cas? Muag tsis poob ces muag pheej yig me ntsis mas me tub. Los. Niam, coj yim mus. Niam, tsis kam coj niag poj noog koj mus. Nws yuav mus nws mus nws mas, kuv mob taub hau es kuv laj laj hais lus li os. Koj niam, mus teb. Ab, koj txiv, mob mob kuv taub hau li ces koj mus koj mas. Mus los mas. Mob taub hau los koj mus pw pem luag teb thiab, pw pem tsev teb, kuv ho dob nroj ntsia ntsoov koj ces kuv muaj zog dob me ntsis los mas. Koj txiv, mob mob kuv taub hau luaj li, koj mus koj xwb mas es lwm hnub mam mus dua na. Yog, nej cov niam tub yog, tsis paub txawj noj ces luag noj xwb los? Cas ua lub neej no tsis tias tshav ntuj los khwb ha, yuav tshav ntuj pem hauv hav xwb ntuj. Poj niam Hmoob, yog tias kom yuav tug hluas no yus pheej mus yuav teb niag yog los qub. Yus txib mas txib tsis tau li, hais thaum twg mas mob. Tswv yim laus ntshe nyob muaj hluas nraug kab, ntshe muaj hluas nraug tiag. Ua cas nws pheej hais lus txawv txawv mob xwb, kuv tsis nyob soj, soj tsis pom xwb. Koj tuaj los? Nim hlob no ces tuaj qev nej rab txuas mus siv no. Yog li ntawd sim mus saib hauv tsev seb puas pom. Kuv yeej kuv hais, hnub ntxias kuv mus liaj mus teb es mob xwb, tsam no los mus soj na pom tiag lauj. Koj mas tuag kiag na. Tsis pom lawm es ntshe tej zaum Tub txiv lawv muab nqa rau puag tom teb koj. Yog li ntawd koj sim mus qev seb puas muaj lwm tus li rau koj. Ua cas, ces kuv mam mus qev lwm tus li. Koj mus qev seb puas tau na. Es mus koj tuaj. Pab kuv thiab, muaj cov tom ntaus thiab nplawm os. Kuv mas twb tsis ntaus ncaws xwb xwb os. Koj na. Mob taub hau luaj li. Maiv Puv yog Maiv Puv. Sim neej no os, hais tias yuav los hlub kuv no. Qhov kuv tias, siab phem, siab phem cas npaum koj yuav puas phwj hlo li os. Koj mas tuag tiag na koj na, mas txij tas kiag na. Koj mus, koj paub, koj qhov rooj tsis kaw, koj tuag tiag na koj mas. Os, koj tuaj los? Nyob tsev twg na? Os, peb tsev nyob puag tid na. Maiv Puv, cas koj los lawm peb nco koj luaj. Kuv tsis hnov, hais tias puab li ntaus thiab. Siab phem. Kuv los kuj nco nco nej thiab mas. Kuv tau deev tsis tau li. Deev tiag lauj. Koj yuav mus lawm twg na? Kuv pais pem cov dab laug ntsis, kuv los ntsib koj. Ua li ntawd. Ces ua tsaug ntau na Mos Tswb na. Ua ntawd, mus koj tuaj na. Hnub tom tsev. Mos Tswb, mob kuv taub hau heev dhau lawm, koj pab saib zog. Es koj ua li cas ho mob mas thaum xub xub thawj? Es kuv mus ua teb ces mob mob kuv tej leeg nraum tej no ces zoo nkaus li cia li sau rau saum kuv taub hau no ces mob heev zoo nkaus li mob mob hlwb na. Es ntawd koj mus zaum pem qhov dav zog pem kuv mam li los xyuas es seb uas mob li cas kuv mam muab tshuaj rau koj noj. Ces tsis muaj neeg saib tej no ne, koj rooj no saib. Koj taws koj cov ploj thiab taws koj lub tsho kuv muab tus mloog muab mloog. Koj tus mob no ntxim yog tias yog muab tshuaj pleev thiab muab nws kav ib pliag xwb tej nyaj zoo mas. Maj mam me ntsis os, mob dhau no. Koj niam, koj niam hnub hais tias koj mob taub hau xwb xwb li. Koj qhuas koj mob kawg no yog nais maum, koj ua nais maum ua li koj os, teb chaws Suav los mus rau Thaib Xias no kho mob tsis thooj li koj na. Koj niam, koj niam hnub tias koj mob no yog, yam koj tuaj nrhiav nais maum no xwb. Nais maum, koj kawm Amelikas, Singapore, Brunei, Malaysia, Indonesia, Fab Kis los, kho li koj xwb kuv txawj kawg na. Coj tej neeg muaj poj niam muaj txiv no coj mus kho hoob xwb puas yog? Koj niam, koj tus neeg koj, yog kho li koj xwb es mus tev, kuv twb tsis ntaus na. Ncaws xwb na. Cov niag Hmoob npaj nauj no es yuav mus cem peb cov doctor mob tag npaum li no. Saib zoo nkaus niag poj niam ntawd twb tsis niam zoo nkauj thiab sav, cov niag niam ua luaj cuag ntawd thiab. Yuav tshuaj txhuam hniav txuj npus na, tshuaj plaub hau na. Cov tsuj twg yuav li na los poj noog. Los, kuv tuaj nrhiav koj ib hnub no koj mus dab tsi lawm? Nrog kuv hais plaub, kuv poj niam khiav lawm. Poj niam khiav lawm? Txhob hais me tub, koj tsis paub hais tias kuv yeej tsov tom no tseem khiav qees thiab na. Hais kuv xav tua neeg tam sim no xwb. Kuv li cas mas. Tsis hais li, kuv cab koj mus tua tim hav tauj, ua cas xyov thaj kub loj kub me kuv yeej tsis paub li. Tso li cas na? phem cuag li koj cas tso koj los tsev no mas tham. Maiv Puv yog Maiv Puv, zaum no mas koj mas qhuav hlo. Tus neeg no, Maiv Puv, sim neej no kuv hlub koj tshaj plaws cas koj yuav ua kuv mob siab tau li tus chav las li kuv lub siab tas hnub tas hmo es tsis zoo li. Koj txiv, thov koj lam mas. Hais li koj paub las, kuv npau lawm xim nyiaj txiag koj niam sau tas na, ua cas koj ua kuv mob siab tau mus no. Koj txiv, tsum na. Xub kuv thiab yog. Koj txiv, tsum na. Koj txiv, thov mas, thov na. Koj txiv, tsum na na. Koj txiv, koj muab lub yam ntawd koj ua ib ntsis koj tsis tau noj txhob yam kiag ntag na. Kuv tsis noj li na. Tiag los? Tiag li. Maiv Puv, Maiv Puv, sim neej kuv yuav koj txog tav no, kuv hlub koj ua luaj li no, twb tsis cia koj mus khwv ces koj nyob tsev xwb li, hlub koj luaj no, cas koj tsis saib kuv ntsej muag no muaj peb phiab roj ntsha, tus saib muaj peb phiab kaum vaj siv mas, zoo thiab phem kuv yog koj tus txiv mas, ua cas koj yuav tsis hlub kuv kiag li os Maiv Puv? Kuv mus nkaug tshuaj tis mus noj tshuaj mob mob kuv taub hau xwb na. Ces ua rau kuv lub siab mas nkaus ib lub cub taug nyob no ntaiv tas li tas li tas li xwb os. Koj txiv, thov. Siab phem li koj kuv yeej mus hais rau txiv laus neeg li os. Xyov leej twg siab phem na. Kuv mus qhia lawv li os. Mus mus kav tsij mus. Siab phem tshaj ntaus kuv luaj li los. Mus tiag tiag li os. Mus li los tsis hais koj li os. Hais koj swb ces thim nyiaj thiab koj rov los ntawd. Koj niam koj txiv muab kuv npau luam xim no tas, nyiaj txiag tsis thim tau, koj cia li mus tham Hmoob koj mus tau na. Kuv twb pe lub ntuj lub teb tas, koj tseem txhob ua koj kuv xij soj tau koj lawm mas. Pab yuav khoom. Kuv tuaj los? Muag dab tsi os? Muag tshuaj zam plaub hau thiab tshuaj txhuam niam thiab nyuag ntais teb. Pab yuav, cov tshuaj zam plaub hau no peb order puag Nplog teb tuaj, yog ib hom tshuaj uas zoo tshaj plaws, zam plaub hau ntau heev. Kuv zoo tiag mas. Tiag los mas ho cov ntais no txeej Suav teb tuaj nws cig zoo heev. Tshuaj txhuam niam no yog Thaib cov txhuam niam, niam dawb ua pa tsw qab zoo hluas nkauj nyiam na yuav. Tiag los mas sim mas. Cas kuv siv hluas nkauj tsis nyiam yog. Es ib hnub koj txhuam tsis zoo. Ntev ntev mas txhuam ib zaug xwb. Koj mas koj siv hom twg los yeej tsis zoo los. Tab sis mas hom no na, koj yuav zoo heev tab sis mas yog koj yuav no kuv pub tus nqi pheej yig dua lwm tus 20 xwb. Kuv nqa tuaj txog chaw yog koj mus yuav tom teb koj tseem yuav 25 ha. Ua zoo tiag kuv niam puas dawb mas. Tiag mas tab sis koj tsum txhuam ib hnub ob peb zaug los ua li. Kuv yuav tshuaj zam plaub hau thiab, cov no pheej yig. Kav liam, kuv plaub hau ntev txaus yog. Txhuam niam xwb. Tsis zawv hnub muaj ntshov. Muaj kav liam. Niam hlob, koj tuaj no es koj muaj lus dab tsi os? Nais Npag, kuv tuaj no tsis muaj dab tsi os, tab sis hnub no Nom Phaj wb muaj teeb meem me ntsis, kuv yuav tuaj hais rau koj kom koj pab hais Nom Phaj, Nom Phaj txhob hiam kuv thiab. Nom Phaj muab kuv ntaus, Nom Phaj hais tias kuv mus tham hluas nraug. Kuv tsis muaj ib tug neej tug tsav, kuv tsis pom qab yuav mus hais rau leej twg, kuv thiaj li tuaj hais rau koj kom koj pab hais nws. Txhob quaj, es koj puas tau ua li nws hais tiag mas? Tau muaj ntuj ho muaj av, kuv yeej tsis muaj pluaj siab yuav ua li ntawd li os. Twb laus tag, me tub me nyuam twb loj tag lawm, kuv yeej tsis tau ua li ntawd li. Yog Nom Phaj na ua cas yuav mus nkhaus tag npaum li ntawd? Nej twb laus tag npaum li koj na, es haj tseem khib thiab. Tsis tsim nyog nws yuav khib koj li os, koj twb laus npaum li koj na, nws los nws laus npaum li ntawd na. Tsis ua li cas, koj rov qab mus tsev, kuv mam li hu nws tuaj, kuv mam li hais nws xwb. Ua li, koj pab hais nws thiab. Xyov kuv hais nws puas yuav yuav los tsis yuav thiab los, tus no ib tug tib neeg nkhaus tshaj plaws na, tab sis kuv mam li hais seb puas yuav tau xwb los. Yuav khoom, yuav xab npum tej os. Pab yuav tshuaj zov plaub, peb xaj puag tim Nplog teb tuaj, cov no cov zoo heev os. Cov tshuaj zov plaub no zov plaub ntau kawg nkaus li me nas na, thiab peb cov ntais no peb xaj puag Suav teb tuaj nws zoo heev na. Pab yuav na, tshuaj txhuam niav no nws txhuam cov niav dawb ua pa tsw qab zoo heev. Cov tshuaj ntxuav tais diav no peb xaj puag Australia tuaj, nws yog ib co tshuaj uas ntxuav tais diav tau huv heev, muaj roj los ntxuav tau zoo heev na. Pab yuav. Tsis yuav, peb twb muaj lawm, peb twb siv tsis tau tag li os. Los, pab yuav mas zoo dua nej mus yuav puag pem tej Thaib deb deb na, tsis nqis nqi roj mus na. Es tsis tau tas ces kav liam cia thaum twg tas no mam li yuav. Los, tsis ua cas, tag no pab yuav na. Poj nug, koj muaj nug tus hluas nkauj ntev soj yom? Ub, txaj muag lawm. Txaj dab tsi no, tsis txaj li os. Txaj hos. Es yog muab nyiaj no puas txaj? Tsis txaj. Los, nug tsuag. Niam laus, koj lub npe hu cas? Koj hais cas no? Kuv tias koj lub npe hu cas? Koj nug los dab tsi os? Es kuv tus tij laug xav paub koj lub npe xwb os. Los, kuv lub npe hu Hli os. Los ua tsaug os. Cas, nws npe hu cas? Cas no? Hli. Hais lus mas hais lus muaj npleeg tsis pais. Me ntsuag na, nej peb tug no mas hlob tsuag tsuag, kuv yuav muab ua zaub mog. Txawm tias muab nej cov niam cov txiv no txiav tag los kuv muab nej xov no tuaj tsuag kuv ua zaub mog, kom npua txhob tshom na mog. Nais Npab tias kom koj mus tim Nais Npab no. Mus tim Nais Npab no? Ua cas Nais Npab nej yuav khoom nyob tsev hu neeg xwb xwb li os? Paub a. Es ua cas no? Nag hmo koj poj niam mus tim Nais Npab, Nais Npab hais kom kuv tuaj hais koj mus tid xwb os. Kuv poj niam tseem sib mus tim Nais Npab thiab. Mus lawm, koj npaj koj tuaj tid na. Mus kuv khoom los tuaj, tsis khoom txhob tos lawm. Mus tuaj. Tsuav tom poj niam ne tseem sib muab kuv coj mus hais tid thiab. Tsis txiaj phab fab ua luaj tiag los. Es koj poj niam khiav thiab? Ho yog, ua cas lub hli no poj niam nquag khiav luaj? Tsis khoom tuaj nrog koj hais na, kuv tus tub khiav, kuv twb tsis pom qab mus hais leej twg pab thiab, lawv tseem tso neeg tuaj hu kuv mus hais tid na. Es koj mus hais koj na, hais tias kuv tsis khoom tuaj nrog koj hais, koj mus hais tom neej tsa poob nyiaj li cas los koj mam mus them tod na. Ho yog poob ntau dua hwv lawm ces tsis them na mas, mus nws na mas, lawv los ua hlub tej me nyuam xwb os. Tsov tom no cas ob xyoos no tej poj niam ces khiav tas zej tas zos tas teb tas chaw li. Tas tseeb los, tsov tom no cov sib mus tham Nais Npab thiab cas. Tej poj niam no mas cas tsis txiaj phab fab ua luaj tiag los. Nais Npab, muaj dab tsi? Tuaj lawm, zaum tso mam li hais. Kuv maj mus tsev, kuv tsis khoom khoom li nej na. Siab txiaj txiaj na, zaum no. Tsis zaum na, maj maj li. Zaum mas. Zaum kuv zaum. Ua li no na, niam hlob tuaj hais rau kuv hais tias koj ib hiam ces nws tham hluas nraug koj muab nws ntaus, mas nws hais li no, nws los yuav koj txog tav no na nws yeej muaj lub siab uas hlub koj ib leeg xwb, tsis xav tias yuav mus deev lwm tus li na, thiab neb twb muaj me tub me nyuam tag lawm. Nws yeej tsis siab phem li ntawd li, hais rau koj paub es koj hlub nws thiab txhob mus ntaus ntxiv lawm na. Ua cas na, kuv yeej muab tau ntawm kuv txhais tes no ntag los mas, niaj hnub caj hais tias mob no na, ces kuv thiaj los soj na, yuav tham Hmoob na, thiab cov mus ntsib cov qub hluas nraug tom tab laj thiab, ces nws kuv thiaj li soj kiag na has, tam sim mus tham nais mos puag tim tsev thiab no na. Tus neeg no phem tsis phem na, phem txog qhov no na, muab kuv tau los tsuj mus tsuj los tsuj mus tsuj los na, kuv mas chim tshaj plaws na. Hais rau koj ua nais npab paub na, koj tsis txhob hais kiag na. Yog koj hais ntawd ces ib ntsis kuv tseem muab liam rau koj thiab na, tus poj niam no na, tseem phem tshaj plaws los xyov nws tseem thab koj thiab na. Kuv mas Kuv tsis hais ntxiv na, kuv ntaus dua xwb na, ntaus lub tsis tau ntawm ntawd xwb na kuv tom na. Cov hnub nkhaus no ua cas yuav nkhaus lawm lauj. Koj niam, ua cas koj ntse kawg yog? Koj tseem siv muab kuv coj mus foob tim nais npab lawm thiab puas yog? Tus neeg no ntse ua luaj li, txhaum twb koj txhaum tsis kav, koj tseem muab kuv coj mus tham tim nais npab lawv muab kuv foob tas tid. Txiv neej yawg no lawv muab kuv coj mus cem tid na. Koj tus neeg no ua cas yuav phem ua luaj li tiag. Koj txiv, kuv twb tsis tau ua. Yam no muam tsis txhob pub kuv pom ib zaug na. Kuv ntes tau koj ces koj tej tav no sib tshoob sib tshoob ob peb ntus na, hais rau koj paub na. Koj tus neeg no yuav kuv phem ua luaj li koj. Es koj hlub hlub kuv os? Hlub xwb no mas. Txhob hais tias hlub ob hnub xwb es tseem sim muab tso kuv pov tseg mas. Ntshe kuv rov qab txom nyem li qub thiab mas tsis tau kiag li ntag no. Kuv twb tsis muaj ib tug tom tsev cas kuv tsis hlub koj na, yeej hlub xwb. Ua koj txiv, lawv cov nplej pem mas zoo tshaj zoo nrog peb tej no, peb tej no fab ua luaj li xyov lauj, yuav cas thaum twg thiaj tas li lauj. Koj niam, nplej fab fab es ua ntsuas ua nab ntsuab hwv mas rau siab ntso mus pom tej nplej pem tej pem tej li os. Tos yus tej fab ua luaj no xam ub xam no pem tej li mas. Koj hais cov khaub ncaws rau koj los, hnub kuv mus kuv kuj pom zoo nkauj kawg kuv kuj nyiam tiag. Tab sis mas kuv xav tias ob peb hnub mam li peb yuav na ha. Li kav tsij ua teb os, tsaus ntuj na. Cas tsis ua teb tso, tham xov tooj tag li xwb mus tsev. Pab mas niam, twb yus hmab pheej lus hnov tag na. Hnov kav liam las, cav tsis xyaum nquag zoo li koj mas mus ua luag nyab mas luag tsis nyiam li na. Nej mas mus ua luag nyab mas ntshe mus nyob tom teb mus pw tuam hnub xwb na. Lawv niam teb pob kws no mas ntsuab tshaj plaws li lauj, ntsuab doog tib nkawd li os ntuj. Koj sim ntsia seb. Ntsuab luag li na, yeej tsis yog yus li pheej mus xam ub xam no tsis noj nroj li os. Ua tsuag tsuag mas. Ua teb chaws yuav ua tsuag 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 ho. Ua paj ntaub los ua tsuag ho. Cas ua dab tsi los yuav pom liaj da ya pes tsawg tus los pom tas lauj. Es yog tias koj mus ces koj txhob yam kuv thiab. Tsuas mas txhob sawv sawv mas. Puv yog puv. Txiv, niam, ua tsaus ntuj peb mus tsev os. Niam, ua cas? Twb ywm na ha koj mas. Es ua twj ces koj twb tsis pab kuv ua teb, koj yeej tuaj sawv ntsug tham xov tooj xwb ne. Me pab noog, pov tseg yuav mus tsev. Pab noog muab lub kawm twg? Pub pem, nyob pub pem luag teb. Tsaus ntuj ces muab, tom kev muaj poj ntxoog li. Cas niam muaj muaj poj ntxoog xwb es niam tsis muaj yawg ntxoog li ntag. koj mas hais lus mas. Lub sij hais tiag poj ntxoog es. Muaj yawg ntxoog. Tsaus ntuj. Kev nkaus li thiab mus tsuag. Niam mas pab. Ne, kuv hais tias ua tsi mas tuaj nyob tom no hu xov tooj xwb tsis nrog kuv ib hnub teb li. Koj tus neeg, nyuam qhuav hu xov tooj ib pliag niam. Koj paub tias tsaus ntuj los yuav rawm mus tsev na, cas tsis pab luag teb tsuag na. Cas niag xov tooj no los nws yuav ua luaj thiab lauj. Hu xov tooj tas li xwb yom. Tsaus ntuj ces tsuav tag kis mam tuaj ua, xov tooj tub nkeeg. Niam, txhob yws yws mas, ces muaj yws yws mas laus sai sai na niam. Los, ho yog li ces koj ntshai ua teb thiaj li tsam ntais laus thiab yog. Hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj, hluas nkauj Hli, tuaj nrog kuv hais lus pliag yom. Hli, tuaj saib TV. Hli, tuaj saib TV na, tuaj nrog kuv hais lus pliag. Kuv thov koj thiab mas, tuaj nrog tus neeg uas zoo nraug nraum no tham lus os. Mas los kuv xav nrog koj hais lus pliag na los, koj cia kuv thov kuv pe nraum zoov no koj mam tuaj los. Hli, Hli, koj yuav saib TV kom koj tsa taw hlo los es thiaj txaus koj siab los? Tawm tuaj mas koj tsis tawm tuaj koj tsis ntsib tus neeg zoo nraug uas zoo tshaj plaws ntawm cov neeg koj pom dua los na. Los, twb tsis zoo nkauj yam tsab ntse thiab lauj, cov neeg hluas nkauj no na. Ruam taub hau npua xwb los cas mus saib TV mus koj saib mus koj tsis tau ua huab tais li os. Sob, kuv tsis saib tus me zoo nraug puv puv rog rog sob. Nws zoo nraug tshaj li os, kuv xav tias yog leej twg no. Yog tus thaub es muag xub npub nplog xwb los? Zoo nraug tshaj li os. Li, kuv xav nrog koj lus na los. Tsis muaj sij hawm. Li, thaum pliag kuv tsis tau txhob txwm yuav hais kom koj mob siab na, thiab koj tsis kam nrog kuv hais lus kuv thiaj li tau hais lawm xwb, thov txim na. Los. Koj tuaj tham kuv koj hais lus tib co lus zoo no xwb los? Es kuv thiaj thov txim ne. Los, nrog kuv ib pliag. Tseem tsis tau lig na. Hais lig puas tau na? Hais tsis. Koj zoo nkauj ntxim hlub na. Thov txim, koj puas tau muaj hluas nraug? Yog hais tias hluas nraug es tuaj tham kuv ces nws kuj muaj raws li os kev yuav ua hluas nkauj mas, tab sis yog hais tias hluas nraug es yog tus hlub ces kuj tsis tau muaj thiab. Los, es nej puas kam nrog tib neeg muag xab npum li kuv no ua phooj ywg na? Ua phooj ywg xwb, txhob poob siab. Tau mas. Li, koj paub tias koj zoo nkauj thiab ntxim hlub na? Los, ua tsaug ntau. Kuv los zoo nraug thiab. Dag. Yog, koj yeej zoo nraug mas. Txaj muag hais mas txaj muag na, lam hais tso dag sib xwb. Puas tau thov txim na. Yog kuv xav nrog koj hais lus thiaj li tau hais tej lo lus siab koj. Tsis ua cas. Tag kis nej ua dab tsi xwb na? Peb saib TV, tsis yog, peb ua hauj lwm hauv tsev thuaj pais xwb. Los, ua kawg yom? Kuj tham ma da xwb. Zoo mas. Lig lig thiab kuv mus pw los? Cas koj maj pw los? Koj maj saib TV pob. Thov txim. Ua ntawd mas ua tsaug koj tuaj nrog kuv hais lus. Tsis ua cas. Me leej muam, koj puas paub tias kuv nco, kuv xav hnov koj lub suab hais luag ntxhi. xav nrog koj nyob txhua txhua sij hawm. Kuv xav Poj Noog, tuaj kuv txib koj zog. Koj pab nqa daim ntawv no mus rau tus hluas nkauj uas hu ua Hli. Kuv tsis khoom khoom li, nej kuv mus sau ntawv. Koj tso tos koj tau, koj ua dab tsi luaj li no koj niam tsis khoom na los? Yog koj mus los koj mam sau mas. Kuv tsis kam na. Muab nyiaj puas khoom a? Khoom a. Nqa nyiaj thiab nqa daim ntawv no mus. Pub kom poob na, mus tsuag los. Yog kuv tau hlub koj, tsis pub koj kuj muaj nrog, yuav cia koj nyob hauv lub tsev tos kuv xwb na. Cas zoo nkauj li, kheev lam yuav muaj ib tug nrog es zoo nkauj no mas. Tej pab kom kuv tau koj los hlub. Tus los? Kuv tus tij laug tseem kom nqa daim ntawv no tuaj rau koj no. Los? Es hnub no neb tsis tuaj muag xu npum lawm los? Tsis tuaj. Los? Ua li ces kuv mus na. Yog tus neeg koj nco, tam sim neej no yuav hlub kuv ib leeg xwb. Nyob zoo tus muam Hli, koj puas paub nag hmo kuv tuaj nrog koj hais lus tas mas ua rau kuv lub siab nco txog koj heev li. Hli, yog tias koj tseem tsis tau muaj tus hlub li koj hais thiab no kuv thov ua koj tus hlub uas yuav hlub hlub koj sau npe Yim. Yog kuv tau hlub koj, tsis pub koj kuj muaj nrog, yuav cia koj nyob hauv lub tsev tos kuv xwb na. Ho lub ntuj lub teb pab kom kuv tau koj los hlub, tau ua koj tus nyob hauv. Nyob zoo Yim, kuv tau txais koj tsab ntawv lawm, ua tsaug qhov koj tseem nco txog kuv thiab os. Yog tias hais txog ntawm tus hlub, kuv yeej tseem tsis tau muaj. Raws li kuv cov lus uas kuv hais rau koj, kuv tsis paub tias koj puas yuav hlub kuv li koj cov lus koj hais, tab sis yog muaj txoj hmoo wb tau los sib hlub, haj yam zoo rau kuv xwb os. Yog koj yuav hlub nrog kuv, koj txhob ua neeg siab coob nawb, vim kuv ntxub cov txiv neej siab coob heev os. Sau npe Hli. Yuav hlub koj ib leeg xwb, yuav hlub koj ib leeg xwb. Poj Noog, los koj soj. Kuv yuav mus tham Hli, tab sis kuv tsis paub tias kuv yuav hnav cev khaub ncaws twg es Hli thiaj nyiam na, koj paub? Kuv tsis paub na. Koj tsis paub thiab? Es kuv yuav hnav cev twg ne? Tij laug, kuv nqa koj daim ntawv mus tso Hli, kuv hnov Hli hais tias Hli nyiam cov niag hnav khaub ncaws yooj yam es mus pov pob no. Hnav khaub ncaws mus noj peb caug ntawd. Txog dag koj hnav ntawd xu siab tuag li os, tsis muaj tus hnav ntawd. Muaj. Hli nyiam tiag tiag los? Tiag mas. Ua tsaug na, kuv paub lawm, kuv yuav ua cas lawm. Tias koj los coj lus hwv os. Puas tiag mas? Tiag mas, tus ntshe Hli kawg nyiam koj xwb os. Yog li kuv mus na. Nyob zoo Hli. Kuv zaum noj qhob noom ua si xwb. Los? Noj qhob noom lawm. Kav liam tsis noj. Puas haus dej? Tsis haus. Tus tuaj, neb tuaj sab sab lawm, haus me ntsis puas haum? Hli, yog koj nyob xwb koj tsis muaj dab tsi no wb mus saib nplej ua si yom. Ob no nplej zoo nkauj heev os. Kuv tsis mus. Ua cas no? Es koj tuaj yaum kuv mus ua si, hais ces qhov ncauj li ko tuaj na. Tab sis tau txog caij noj peb caug na, koj tsis txaj muag los? Es koj twb nyiam li no tsis yog? Leej twg hais rau koj tias kuv nyiam li ko na? Es kuv tus muam ne. Ua, kuv hais thaum twg na? Thaum nws nqa ntawv tuaj rau koj na, koj hais rau nws, koj tsis nco ntag. Kuv tsis tau hais na. Koj tsis tau hais? Hais tsis. Yog li ces kav liam mas, es kuv mus tsev kuv doos khaub ncaws tej kuv mam li tuaj nrhiav koj dua. Hmoob Vaj Noj na, khaub ncaws Vaj Noj tshaj. Tus dev tuaj lawm. Koj cem leej twg? Tij laug thov txim os. Koj niam tias Hli nyiam cov khaub ncaws no ces kuv hnav mus, Hli tsis nyiam li, ces koj dag luaj li. Leej twg cas koj tsuam koj no? Koj kuv tsuam no los? Mas qw na, me nyuam dab tsi dag luaj li. Ua ntsej muag tas li. Tub, nej tsis txuag kuv rab riam no es tseem muaj ntais ib qho no thiab na has. Yog plaub sab tias zoo tua tau teb tug niag kauv es yuav cas hlais tau no. Yus yog poj niam mas yus tus txiv tej khoom mas yuav tsum txuag. Paub txuag li, tus hlob tus yau tuaj qev mas muab tau huv yuav mus twm pob zeb no tiag. Poj niam dab tsi. Cov tsis xyuas muab kuv thev coj tuaj tsom kiag ntawd tiag tiag. Tas li. Ua cas kwv txhiaj no mas yuav dab khib siab dab khib siab dab khib siab tas li xwb? Ua cas tsis muaj zaj twg li? Mloog zaj cem kuv tas li tas li tas li, dab khib siab tsis muaj dab khib siab xwb. Koj paub tias koj ua neej nrog koj niag txiv zoo cas koj tsis nrog nws tuag kiag mus. Koj txiv, koj nkag siab txhaum loj dhau heev os. Txhaum qhov twg na? Yog kuv nqa kiag ib lub thev ne, mloog ntawm qhov tsos ne es tham hluas nkauj rau ub rau no es kwv txhiaj ua i cem koj xwb xwb no koj puas khib mas? Yog cuag koj ces tsuas ntuj koj txiv, yog li ntawd na. Koj daim kav xeev mas tseem zoo tshaj kuv yog koj tus txiv thiab na yog. Swb koj los? Tsis mloog lawm mas. Koj txiv, tsum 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 tsum, koj lub lawm. Kuv lub, kuv yuav coj kaw rau niam lawv puag tim Meskas xwb ne, es koj pheej muab coj los mloog dab tsi no? Kuv pom nyob ntawd kuv xav xav mloog kuv coj tso mloog xwb mas. Nqa mus cia, tsis mloog los? Koj txiv nqa mus cia, tsis mloog los? Koj txiv nqa mus. Thev cem neeg xwb paub. Kuv yuav mus me ntsis ntawm tas las ntawd xwb. Los, txhob mus puas tau? Los, ob, tos tias ua cas yuav hnav tau khaub ncaws haib tas tas li yom. Ho, zas plaub hau daj li sav. Txhob hais koj, los txaj muag. Hais tsis muaj. Thiab, los, nrog kuv mus ua si. Mus ua si qhov twg? Tim tej, tim tej, tim tej tej tim tej, tim tej, tim tej, tim tej tej twg no? Qhov twg kav liam. Sab zoo nkaus puag saum ntuj sav. Dag, mus pliag xwb. Mus tam sim no los? Xav kom ntiaj teb tsis txhob txawv tiag, xav kom lub hlis txhob txawv poob qho, xav nrog koj nyob mus txhua sij hawm. ua lus xyoob thov hlub li qub. Lawm Hmoob tej tub tub neeg kuj nco. Li, koj tuaj nrog kuv ua si no puas lom zem thiab? Twb tsis lom zem li, hnov tsuab kab tsis kab noog, koj tseem hnov tswb nyuj nrov thiab. Twb tsis npaum li peb mus nram nroog, hnov suab music mas nrov mij mij npoo npoo mas ob qhov ntawd mas lom zem tshaj. Koj nyiam li ntawd los? Nyiam thiab tiag. Es koj xav tias koj yuav ua lub neej nyob pem roob no los nyob puag nram nroog? Kuv xav hais tias yog tus hlub kuv nws nyob qhov twg ces kuv nrog nws nyob qhov ntawd xwb. Los, es nws nyob pem roob ne? Nws nyob pem no los kuv kuj nrog nws nyob pem no. Tab sis kuv tsis paub ua zaub ua mov li. Tsis ua cas, yog tias yuav tau ces tus ntawd mam li qhia ib puas yam tsav rau. Yog mas, kuv kuj xav li ntawd tiag. Ua cas koj tsis txawj mas, koj niam thiab koj txiv hlub koj dhau tsis pub koj ua los? Thiab tsis muaj tus qhia yus ua li los. Ua ib mus tsev. Mus tsev. Koj puas tau xav mus? Mus kuj mus mas, wb twb tuaj ntev ntev. Kuv nug nqe qhiav na, poob poob nqe. Kuv nqus peb cov niag koj niam tsis nrog kuv npoog, qhia tsis zoo, qhia tu siab, txhob mus khawb los. Koj mus tsev xwb los? Mus tsev xwb. Kuv mus so nqi fais nram lawv, qhia kuv los. Mus so nqi fais lawm. Ces ntsis koj rov qab los. Mim, koj txhob qhaib koj lawv pheej suav koj. Nyias kuj mloog nyias. Neb tuaj ntawm neb na, muab neb lub thev tua kuv zoo saib TV thiab lauj. TV no na. Nws tsis hais nyuaj tshaj. Ua cas nej yuav ho lus zoo kawg li os? Es twb tsis kub yeej tso kiv cuaj hab, tseem qheb ob peb lub theb hab os. Nyab, tsis muaj nyiaj tus nqe fais cov qheb nom hab os nyab. Nej nyiam them li os, tsis yog kuv them xwb las. Puas nyob tsev os? Nyob tiag. Tuaj so nqi fais. Leej twg yog tus yuav them nqi fais os? Nyab, nej cov kws yuav pab them nqi fais them mas, nej tsis tau tag na. 500. 500 los? Cas kim ua luaj kawg li. Mus tsev os. Mus koj tuaj. Koj tus yuav thiaj dim, ntshe yuav cia mus tag ib sim. Luag tej laus ib txwm hais, ntxub leej twg ces tau tus ntawd. Ua dab tsi? Koj mas. Hluas nkauj. Tuaj xyoo Free Fire mas. Xyoo Free Fire. Nej li yog 200. 200 diam na. Tsis, koj saib TV heev luaj ne. Ua, saib TV nyiam ntau npaum no diam na. Saib heev npaum koj ces kuj heev kim no mas. Kuv tsis muaj nyiaj them os. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus teb lawm. Kav liam, ces kuv nrog koj hais lus pliag. Koj mus pliag tsi? Los sis ha. Zaj no kuv nyiam. Zaj no zoo li. Koj nyob no koj ua koj tsis ua dab tsi os? Twb tsis muaj dab tsi rau kuv ua los. Dag koj hauj lwm ntau ntau. Ai, kuv twb ua tas ne. Ua tas ntag. Tas tsi? Tsev sw luaj no. Ob, qhov no puas tas kuv tshaib tas hos, koj tsis pom cua hlob npaum no na, nws nyuam qhuav los xwb hos. Tiag. Tiag mas. Nej lub viv koj twb ntxuav tas. Ntxuav tas thiab, tsw tsw qab hos. Tiag mas. Tiag. Kuv xav mus tso ib tawb li. Ua. Niam, neb twb los los? Los los. Koj tus twg tus tub, koj pheej niaj hnub tuaj tham kuv tus ntxhais? Kuv yog Nom Phaj tus tub. Koj Nom Phaj tus tub. Es ua cas koj tsis paub hais tias nej twb yog cov neeg tsis tsim txom tsis pub koj tuaj tham peb tej ntxhais ces koj pheej tuaj tham tses? Tham peb tsis pub koj yuav na. Koj txiv mas tsim txom ntaus neeg tshaj plaws, siab phem tshaj plaws. Ua neeg nyob ntiaj teb no mas phem tshaj, tsis muaj ib tug phem npaum. Koj yog cov no phem sav. Lam na. Lam cas no, cas kuv niam ho hais ntawd rau koj no? Lawv tsis paub lam hais xwb. Twb yog cov hnub zoo, kuv txiv lawv ua nom nyob puag Looj Ceeb los. Na. Tsis. Kuv niam thiab kuv txiv los ces kuv mam hais nkawd muab nyiaj them nqe fais os. Koj liam, cia lwm lub sij hawm tso. Ua cas? Es lwm lub sij hawm tso kuv tsis khoom los. Li kuv mus. Mus koj ho tuaj. Ua cas yuav maj luaj li ua. Yuav luag heev os koj txiv, thov txim os. Ua cas tej poj niam Hmoob tsis toob nkeeg luaj tuaj hauv tsev ntov tuaj ntawm tej thiab, tau tej no nkaus tag cov neeg toob nkeeg no tiag. Os koj txiv, koj twb los los? Los mas. Tag kis no es niag lau qaib ntsoov, kuv muab niag lau qaib coj tua hau siav es koj los no ces los noj. Ua yog qaib ntsoov es koj tseem muab tua noj thiab, koj tsis ntshai mob? Es kuv twb muab hau tau siav es yog tias tsis noj los mam li muab pov tseg mas. Chawj mas, tuaj siav ces lam noj. Noj los? Noj los mas, tuaj siav ne. Koj txiv, los noj mov. Txhob hais koj mas kuv twb muab ua huv tib si. Noj tiag. Ua koj tuaj los? Tuaj. Koj tuaj dab tsi na? Kuv xav tias tuaj seb Yim puas nyob, qev Yim kis taj coj mus ntaus ua si na. Nws mus sau nqe fais nws tsis tau los. Ib chim nws los tso koj mam rov qab tuaj nug nws. Ua ntawd mas. Nrog peb noj mov mas. Tsis noj rau lawm, kuv tsis noj tom tsev tsau tuaj ces neb txhob xav tsis kav tsij noj rau. Noj mas sawv daws noj thiaj qab. Neb kav tsij noj, kuv tsis noj tom tsev tuaj ces neb kav tsij noj ces ua ntawd yog Yim tsis nyob ces kuv mus tsev tsam puav Yim nyob kuv mam rov qab tuaj. Tsis noj rau ne. Sawv daws noj thiaj qab mas, koj tsis noj ces tsis qab li tiag. Ces ua ntawd yog Yim tsis nyob ces kuv mus tsev na. Sawv daws noj thiaj qab. Kav tsij noj ces tsis nyob kuv mus tsev es lwm zaus kuv mam tuaj nrhiav Yim dua. Los ua li ntawd mas, es mus koj tuaj. Pub, koj tus neeg koj na, es kuv nrog koj noj tsis qab los? Es luag tuaj ces yog lawv tsis noj tsis qab, yog luag noj ces thiaj qab. Koj tus neeg koj. Koj txiv, kev cai hu qhua noj mov ces haj tsis yuav hais li no. Kev cai, kev cai, kuv ntsia neb ob leeg qhov muag ces kev cai lam tuaj nug kev taj thiab kev cai. Noj noj thiab li. Noj tsis qab kiag. Ab koj txiv, koj txhob mus nkag siab txhaum loj dab tsi ua luaj li mas, kav tsij sawv los wb noj mov yuav mus teb. Nkag siab txhaum, nkag siab txhaum. Koj txiv. Tsis muaj dab tsi me tub, twb yog koj txiv. Tsis muaj dab tsi, muaj dab tsi koj niam ntag na. Kuv nrog koj niam noj mov mas tsis qab kiag li, muaj tus Hmoob ntawd yog tsis noj ces tsis qab, noj ces koj niam thiaj noj qab no na. Ua, kev cai. Tub laus tas na, laus tas tsis txaj muag cas. Tsis noj mas tsis qab kiag. Koj niam tus no mas chim tshaj plaws na. Tsis noj noj tej rooj mov no. Kuv tus qaib no coj los ua yeeb ncuab no. Txiv, txiv, koj ua dab tsi no na? Los. Chim siab, koj niam ua kuv chim siab, tuaj no niam hu los mus tsis nyob li. Teeb meem me me xwb, txhob muaj kom loj mas. Koj niam niaj hnub ua koj txiv thaum tuag lawm tsis tas, koj niam tseem ua kom kuv tuag thiab, ua siab tuaj no niam hu los mus tsis nyob li. Txiv, laus tag txhob khib niam neb na. Yeej tsis khib los koj niam yeej tab meeg ua tab meeg ua rau kuv li ne. Kuv yeej xav tias kuv ua neej nyob yuav ntas tej cov me nyuam kom muaj cuab muaj yig no, koj niam ua ua kuv tid tau li. Hais tsis tau, hais ntau koj niam thiaj pw phem ua siab tuaj no niam hu los mus tsis nyob li. Txiv, no, kuv muaj lus xav nrog koj tham na. Tham tsis tham xwb na. Kuv mus tham tau Npliaj Yob tus ntxhais hu ua Hli. Kuv nyiam nws heev li, kuv xav tias kuv yuav yuav no kuv txiv. Tsis yuav, tsis muaj nyiaj li. Txiv, hais txog qhov nyiaj koj txhob txhawj, vim tias kuv ua hauj lwm kuv twb tseg tau me ntsis thiab, mam xuas kuv li yuav. Yog koj muaj nyiaj ces yuav yuav los ho yuav, kuv mam mus pab koj ntas xwb. Ho yog hais txog koj niam wb ces yeej tsis muaj nyiaj li, qhia los tsis zoo thiab tsis zoo nqe thiab. Tab sis mas nws muaj teeb meem me ntsis. Niam Npliaj Yob tsis kam nws tus ntxhais rau kuv yuav vim tias nws tsis nyiam peb tsev neeg na. Nws hais tias koj phem phem, koj ntaus poj niam heev li. Tsam lwm hnub kuv yuav tau nws tus ntxhais los kuv tsis hlub nws tus ntxhais, kuv ntaus ntaus yam li koj no na, nws tsis kam. Ho yuav, ces hais niam Npliaj Yob, twb tsis yog yuav nws ne, yuav tus ntxhais xwb no. Nws ces nws khib, thaum kuv yos nws kuv tsis yuav nws es nws khib nws thiaj hais ub hais no xwb no. Los, txiv, yog tias koj pom zoo thiab no ces kuv yuav mus hais seb nws puas kam, nws kam ces kuv coj los. Yog koj nyiam ces hais txog nws ces tsis ntshai, koj coj los mam hais xwb. Txiv, koj ntub tag ces mus tsev mus hloov khaub ncaws. Ntub tag, qav chawj. Koj txiv, koj yuav mus dab tsi na? Mus nrog lawv zov tsev tod, ib chim kuv mam los. Es koj puas nqa teeb tsom na? Nqa ho. Es mus tsuag ib chim koj los na. Tub, koj mus dab tsi? Kuv tsis mus, pw xwb txiv. Tsis mus, mus ces txhob mus dab tsi na. Pw zov tsev na. Tub, kuv pw lawm, koj txiv mus no ces koj ho tuaj nrog. Tub, pw tsuag. Hmo no kuv mas yeej yuav paub xwb li. Poj niam lub me siab ua quv quv es niaj hnub tsis qhia nws tus txiv. Hmo no tseem tsis ua npau suav los dab yeej yuav qhia xwb xwb li. Hmo no mas paub xwb xwb. Hluas nkauj, hluas nkauj. Hluas nkauj. Ha, koj hais tsis no. Hluas nkauj. Hluas nkauj. Ntawm no tsis muaj hluas nkauj na, koj pheej tuaj hu dab tsi ne? Ab, lawv twb tias no muaj ib tug hluas nkauj ne. Ob, koj vwm los? Kav tsij khiav mus na, kuv muaj txiv na. Txiv koj yeej muaj, koj tsis tau yuav ne. Kav tsij khiav mus tsev os, kuv muaj txiv os. Koj txhob dag dag, koj yeej yog hluas nkauj a. Tub Yim, Tub Yim, mus saib niag tsov tom ntawd yog leej twg cas nim muab plhus luaj li ne. Niam, twb tsis pom leej twg li os. Txiv, twb los los? Los. Cas los ntxov luaj? Neeg coob coob, tsis muaj chaw zaum tsis muaj chaw nyob li, kuv khiav los. Los, txiv, puas tas muaj ib niag Hmoob uas los tham tham ntawm phab ntsa ntawd, nim hais kuv tuaj saib leej twg no kuv tuaj txog tsis pom. Ua cas koj tsis muab ntes kiag kom tau kom muab ncaws kom los saud? Kuv xav ntawd mas, kuv xav tias kuv ntes tau kuv muab nws ncaws kom nplaig los av no, tab sis mas ho tuaj txog tsis pom txiv. Cas koj tsis ntes kiag kom tau xwb lauj? Tsis pom li. Yog koj niam tej qub kiag roj xwb. Txiv, qub kiag roj no yog tsi na? Muab, txhob ua suav laus no twb dai, paub kawg no. Koj pheej xauj ua tsi luaj na? Xauj seb pom koj niam, tsam pliag koj niam pom. Kuv niam tsis tuaj saib tham li. Ua cas kuv ntsia zoo li koj niam yuav pom yuav pom yuav pom li na. Li, koj nrog kuv mus nyob nram qab xyoob yom? Puag nrad? Kuv tsis mus, nyob qhov no xwb, puag nrad yuav tom luaj. Nyob qhov no pliag koj niam pom ne. Tsis pom li los mas, kuv niam nyiam muaj sij hawm saib sib tham cas. Qhov no tsis pom los? Tsis pom li os. Ua li tau. Li, kuv thov puag koj no puas tau? Tau mas. Ua cas koj nim tshee luaj thiab na? Es koj ua rau kuv ntshai tas los. Li, koj pub kuv xav puag li koj li no los ntev lawm. Los. Tab sis kuv ntshai tsam pliag koj tib qho los tshib no rau kuv, kuv pob tsag zij tas na. Tej zaum kuv tsis sib phem npaum ntawd kab. Tiag mas. Tiag mas. Li, koj niam tsis dog dig thiab yom? Ua cas? Koj niam cem neeg haib tas thiab yom? Koj paub tias neeg laus ces lawv yeej ua tau li ntawd xwb mas. Koj paub tias hnub ntawd kuv tuaj tham koj es koj niam xa nws kuv le le. Los. Xa nws kuv qhov muag qhib tsis tau kiag, kuv ncauj zij tas. Koj paub tias kuv niam txhawj kuv, kuv niam lam cem ua tau ntawd kom kuv txhob raug teeb meem na. Tab sis mas koj paub kuv txiv nom phaj tsawg thiab na. Kuv txiv cem haib tas tas thiab, tsis muaj leej twg yeej thiab. Koj tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas kuv txiv cem kuv niam mas, kuv niam mas, koj kuv niam heev mas ntawd kuv niam tseem nyob. Los, es lwm hnub koj puas zoo li ntawd ne yom? Kuv tsis zoo li ntawd. Tus hli no sij tsis nyob hauv tsev sij dua qhov twg ne? Mus cuav zos dua tim twg los? Yog mus nrhiav hnub nom phaj qhov twg los? No hais lus tom no ntsis, nyob tom no kag. Cas tsam hnub kuv tau koj, koj nyom yog koj niam, koj cem kuv, kuv ua dab tsi los koj tab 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 kuv, Tseg mus hnub nom phaj, tau nws li koj tsis tuaj tseg. Twb tias koj txhob tuaj tham kuv tus ntxhais kiag li no, ua cas koj tsis paub tag mus koj tseem rov tuaj thiab? Koj puas khiav mus cuav tam sim no? Li, li, koj lub pob ntseg no hais rau koj qhov twg koj tsis hnov li puas yog? Mus cuav tam sim no. Niam, kuv nyob ib pliag tso. Nyob ua tsi? Niam, nyob xwb tsis ua tsi li. Tsis ua tsi kuv mus xwb las koj tus no. nkaus, kuv txom nyem nom phaj rau nyob tsis thiab ces muab neb tua huv os. Me mos, koj mus tsev koj mus nqa niam qhov xov xiav uas nyob nram taw txaj rau niam ua paj ntaub. Es kuv twb tais kuv nyob hauv tsis tau tau es kuv tseem mus nqa koj li tau. Ua cas koj yuav mus cav ncauj tag npaum li, mus nqa los rau kuv tso koj mam li los tais los na. Kuv tsis kam na. Koj puas hnov? Tsis hnov. Ib ntsis kuv ntswj koj pob ntseg lawm. Twb tsis hnov. Mus lawm na. Tsis kam. Ob, niag noob nom phaj no mas ua cas yuav phem ua luaj tiag. Ua cas yuav tsis zoo yus tej noob li os. Tawv kuj tawv ncauj, liam kuj liam, qias kuj qias, neeg lim kuj lim, hiam txias kuj txias ntshav li. Ua cas yuav mus phem tag npaum li no no, noob nom phaj no na. Koj txiv kuv, kuv tsis tau, koj kuj mus txiv tij laug. Los, es koj niam tsis yog kuv yug ntag. Ub, koj paub luag noob tsis zoo li puas yog? Leej twg noob zoo koj kuj mus yuav leej twg mus nrog leej twg nyob ka. Cas koj paub tias noob nom phaj tsis zoo kiag li, txib tsis tau, koj tsis hais me nyuam xwb koj yuav hais puas kuv lub npe, nom phaj tias mas qias neeg qias neeg, koj huv huv li koj tsis mus nrog neeg huv huv nyob na. Leej twg huv rau, leej twg huv rau. Rau luag mob luaj li. Koj txawj cem me nyuam mas. Luag cem me nyuam xwb, luag niam cem koj los cas? Tsis cem kuv, cem kuv cem me nyuam xwb mas. Ua cas cem noob nom phaj tsis muaj noob nom phaj, noob qias neeg tsis muaj noob qias neeg, yog yus huv huv yus tsis mus nrog neeg huv nyob. Koj noob zoo yam tsis mus nrhiav yog noob zoo. Txawm yog li hiam li koj ntawd los. Hais me nyuam, me nyuam tawv kuj ntaus me nyuam xwb li cas. Cas yuav mus hais tus txiv noob qias neeg, tsov tom, niag phem, niag noob tsis zoo, tus twg zoo koj mus nrog tus nyob lawm cas, nrog noob tsis zoo nyob thiab. Es niam hlob Nkaj, koj los yuav hlob Nkaj laus li no, hlob Nkaj puas ntaus koj li na? Nws tsev tab sis nws tsis ntaus. Es cas kuv los yuav nom phaj, nom phaj cem thiab ntaus kuv, txhaum los cem, tsis txhaum los cem, txhaum los ntaus, tsis txhaum los ntaus. Kuv tsis xav nrog nom phaj nyob kiag li os. Kav lam mas txhob tham tsam ces nws ntaus koj. Yog mas, kuv pom nom phaj mas kuv lub siab tsis nyob ntawm kuv lub cev li tiag. Los, ces txhob tham tsam ces nws muab koj ntaus. Ua li os. Koj niam, ua cas koj quaj? Koj txiv, kuv nco nco koj. Koj niam, kuv pom koj nrog Nom Phaj nyob, Nom Phaj tsis hlub koj, Nom Phaj cem cem koj, Nom Phaj ntaus koj, kuv ntsia ntsoov los kuv hais tsis tau rau koj. Koj nrog kuv mus, mus hlub kuv. Koj txiv, kuv nrog koj mus los yeej tau kawg, tab sis tshuav ob tug me nyuam es tsam kuv nrog koj mus ces Nom Phaj tsis hlub. Koj niam, kav liam los mas, tsuav koj nrog kuv mus, koj mus hlub kuv xwb, puas choj? Ob tug me nyuam kav liam rau Nom Phaj. Koj txiv, kuv tsis tau mus. Koj txiv, kuv tseem tsis tau mus na. Kuv tseem tsis tau mus na, kuv tsis mus. Koj niam, koj niam. Ua cas hmo no kuv lam ua npau suav pom Yis txiv ne? Yog npau suav xwb, kav liam. Koj niam, txav lub no ib ntsis phua wb noj seb. Ua li lawm. Yog, koj mus tsi los no kuv nyuaj siab los wb tham seb. Muaj tsi thiab mas? Kuv nyuaj siab kuv txhawj tias tsam ib ntsis Nom Phaj niag tub pheej tuaj tham wb tus ntxhais tsam ib ntsis wb lam tau niag Nom Phaj no wb niag cua mas xyov yuav ua cas los yog. Tus hluas tuaj no mas tham tham niag Nom Phaj tus tub. Yog no mas koj niam koj yuav tsum hais rau na. Vim li cas hais, Nom Phaj no ib tug siab tis heev. Kwv tij neej tsa tuaj qiv nws tej twj txheej mus siv na, nyuag taus nyuag txuas mus siv. Yog nws nyob hauv tsev os, yog nws tsis nyob hauv tsev tuaj qiv mas nws hais tias yog tuaj deev nws tus poj niam xwb, muab poj niam ntaus, ntaus tsuj. Tos kuv txhawj li no na, yam tsob txiv ntoo na, nws yeej poob tsis deb na na, yeej poob yuav tsum siav mas tsum poob ntawm ko taw nim no lub hauv paus txiv xwb. Txiv coj cas mas tub yeej coj ntawd. Yeej tsis yog hais tias nws hnov tus tub hais rau tus ntxhais mas qhuas npaum ub npaum no tias lawv yog noob nom li ub li no ces tus ntxhais qaug siab tiam sis mas luag zej zog luag sawv daws yeej tham nroo nreb tias niag Nom Phaj nws mas ntaus poj niam tshaj. Yog koj paub li ntawd ces txij no mus koj yuav tsum xyuas zoo, koj yuav tsum paub tias niam txij tes nyuag txaij taws txiv dua ntais tub nyob tsaws ntag hos. Txawm yog li ntawd kuv thiaj li, hnub kuv thiaj tias nws yog Nom Phaj niag tub no ces kom nws mus txhob tuaj lawm, nws txawm tuaj tham tau los yeej tsis pub yuav no tiam sis mas ua cas kuv ho mloog nkawd pheej sib tham zoo li nkawd sib sib nyiam na ces. Koj ua zoo hais rau tus me nyuam na mas, kuv lus li no xwb. Cia kuv mam li hais seb puas tau. Kuv mus hauj lwm lawm. Ua li os. Koj mus dab tsi los na Hli? Kuv hais koj saib. Koj hais dab tsi os niam? Kuv hais koj tias koj txhob tham Nom Phaj tus tub na has. Hnub kuv twb hais koj ne, ces koj tsis tseg li, koj tsis ntshai tsam ntsis koj yuav tau ntaus koj li niag Nom Phaj thiab los? Koj paub tias txiv zoo cas ces tub zoo ntawd mas. Nej tsis tau paub mog. Luag hais tias txiv ntoo siav ces poob ces yeej tsis deb tsis ze ntawm tej hauv paus ntoo ntawd xwb. Txiv coj li cas ces lwm hnub tub ces coj yog nkaus li ntawd tiag. Hnub no koj mus dab tsi los thiab? Niam, twb yog kuv mus nram nroog, kuv mus yuav khaub ncaws los xwb. Cas hnub no koj nrog Nom Phaj niag tub mus ntag sav? Nom Phaj niag tub coj koj mus, neb mus laij ua si puas yog? Txhob dag dag, tub nkeeg li koj thiab tsuas hais niaj hnub ntxheb zaj plias mus ua si nram nroog nram nroog raws Nom Phaj tus me tub ncuj nciav rau ub rau no xwb os. Tsis los ua zaub ua mov, tsis los xyaum nquag los ua tshais ua hmo los tu vaj tu tsev. Lwm hnub ces Nom Phaj tus me tub ces yuav koj mus ces ob hnub xwb ces zoo nkaus daim rau khaub hlab ces Nom Phaj niag tub muab koj tso plhuav pov tseg yuav dua ib tug niam yau thiab ces tias koj tsis txawj ua zaub ua mov noj thiab, tsis txawj ua qav ua num thiab, tsis txawj tu vaj tu tsev thiab. Hais ntau ces lawv rho maum txuas raws ua nws khiav nkoog nroos xwb, kuv yeej tsis pab koj kiag li os, kuv hais rau koj paub na. Nqa tej koj mus cia, ua neeg nyob xyaum tsim txiaj os, tsis txhob tias niaj hnub nrhiav luag nraug tham xwb tsis ua hauj lwm li na. Nqa tej koj mus cia, kav tsij los nrhiav su noj nrhiav hmo noj. Kuv hais koj tias koj txhob tham Nom Phaj tus tub na has, txiv zoo cas ces tub zoo ntawd mas. Txiv cem haib tas tas thiab, tsis muaj leej twg yeej thiab. Koj tias kuv niam thiab kuv txiv nkawd mas kuv txiv cem kuv niam mas, kuv niam mas, kuv niam heev mas ntawd kuv niam tseem nyob. Txog rau kuv nawb mog tus neeg zoo, txhua txhua lub xyoo thov hlub li qub, hnab hmoov tej tub tub neeg kuj nco. Li, tuaj, tuaj. Nyuaj siab? Muaj dab tsi no? Puas yog vim kuv? Tsis yog, twb yog kuv niam hais kuv xwb. Txhob nyuaj siab, tseem muaj kuv nyob qhov no na. Hli, kuv xav hais qhia koj ib los. Dab tsi? Kuv twb hais kuv txiv lawv kam tag os. Koj hais koj txiv lawv kam dab tsi no? Lawv kam kuv yuav koj. Koj twb hais lawm na? Saib koj puas kam xwb mas tam sim no. Tam sim no li. Es tam sim no tshuav koj xwb mas saib koj puas kam xwb. Txhob xav, koj paub tias tam sim no Hli tab tom xiab, yog sij hawm uas lawv sib yuav heev. Kuv twb tsis txawj ua zaub ua mov, kuv twb tsis txawj dab tsi li as. Hais koj. Hais tsi? Tsis txhawj, tej ko mam li xyaum mam li qhia. Kuv twb txawj no kuv mam pab koj na. Koj puas kam qhia rau kuv mas? Kam mas, tsuas koj kam yuav kuv xwb. Ntshai tsam kuv yuav koj lawm koj tsis hlub kuv xwb os. Hli, koj tsis ntseeg kuv los? Kuv yog txiv neej yawg uas hlub tib neeg na, peb yog cov noob uas hlub poj niam na. Koj hnov koj niam hais lawv lam hais xwb na. Los? Kuv ntshai tsam koj tsis hlub kuv xwb. Hlub mas. Koj niam koj txiv puas nyob? Nkawd nyob hauv tsev. Los? Hli, koj tsuag tam sim no. Tam sim no li los? Tam sim no dhau no ib tsis tau li os. Hli, Hli, ua twg na? Ua cas tus neeg no nyuam qhuav mus nram nroog los txawm sib pauv thiab ne? Cov lus hais no hais hais tas txawm sib ua li ntawd thiab twb tsis yog neeg loj leeb lawm sas. Tus neeg no mus tham tham cov neeg loj leeb ces mus tiv tau xiab loj leeb tiag. Tus Hli no mas ib ntsis los mas yuav mas los. Peb tsev lub no thiab. Tau kuv hais kuv txiv. Txiv, kuv coj poj niam los. Koj coj nyab los lawm? Ua tiag tiag na? Ua tiag txiv. Poj niam, kuv coj nyab los. Me nyab, koj twb los los? Khov khe, tam sim khais, tuaj nyab los mas ceev mloog tus tub hais. Tam sim khais tam sim khu, tuaj nyab los mas ceev mloog tus tub lus. Xyoo no mas tsis xav lwm xyoo mas tawm tav no mas coj txaj ntov txaj qus qev mus coj leej tub yim leej ntxhais puv tsev. Xyoo no mas tsis xav lwm xyoo, txaj ntov txaj mus xib qos coj leej tub yim leej ntxhais puv rau. Tub, mus tsev, coj nyab mus tsev. Koj niam, txiv, mus qaib mus tsev. Niam txiv lawv tsis nyiam peb heev, neb tsis, peb mus tsis pab peb tau. Mus tsev, es kuv mus nrhiav ib tug neeg mus thaub txo. Txiv Vam, neb nyob neb los? Yog txib koj ib pliag. Tag kis no tub yuav nyab lawm. Tuaj thov koj pab kuv mus tshab xo. Kuv tsis khoom li lauj dab laug lauj. Tsis muaj neeg lam thov los mas. Tej zaum kuv hais koj txhob tu siab kuv tsis khoom. Thov los mas tsam no tsis muaj neeg na, lawv mus teb tag na. Es thov koj pab kuv mus tshab xo los yawm txiv lawm. Thov lwm tus mas kuv tsis khoom. Thov tiag tiag. Es kuv khoom ces kuv pab koj, kuv tsis khoom. Thov mus tshab xo los koj muab tsis mus thov tiag. Hnov zej zog tias koj phem kawg no tsuas xav mus li ntag las. Phem lawv cem yawm txiv cem kuv cem kuv xwb, koj tsuas tshab xo xwb na. Koj txhob tu siab, tej zaum kuv tsis kam mus yom, tsam ib ntsis lawv cem. Nyuaj luaj yawm yij, muab 100 rau koj. Txhob li ntawd. Qhov es kuv phem mus ntshe lawv muab koj cem ua ntej. No ces yuav nyiaj tu siab lawm. Ua li, ces tuaj tsev. Mus tuaj. No kuv mus thoob xo seb lawv muab nyiaj. Ntiav wb na, pliag mam leej wb ntiav rau koj. Ua li. Mus nyob tsev os. Npliag nyob tsev puas lub no? Neb tuaj? Tuaj. Zaum os. Nej muaj hauj lwm dab tsi os? Xav tuaj nrog txiv tham. Xav tuaj nrog nws tham los? Nws pw na. Niam Thaub, sawv los seb lawv tuaj ntsib koj no ntsib dab tsi, sawv tsees tam sim no. Cov hluas, saib, lub zim txwv no cas, txiv txais kab me luam yeeb. Luam yeeb, ntshe tsis tau txais ne mog. Txais mas yuav. Ntshe tsis zoo lam txais os. Tau me me, hais lus tso mas, phais ntseb tso. Txais mas yuav. Nim no luam yeeb nyob nyaum tsis tshua zoo txais. Txais tsis tau tau. Twb tsis txais ho. Kav tsij muaj dab tsi phais ntseb tso mas. Ces dag koj xwb. Hais rau koj thiab hais rau niam pog es yog Nom Phaj tus tub coj neb tus ntxhais lawm, hais rau neb ua niam ua txiv txhob nrhiav no. Los, kuv xav saib, Nom Phaj no muaj ntsis nyaum. Neb ob tug yog tub txib xwb, luag thov dag tag zog neb tuaj. Mas kab luam yeeb yog Nom Phaj tus tub tiag no ces ntshe kuv tsis txais na. Hais rau neb paub, neb rov qab mus hais rau yog Nom Phaj tso kuv tus ntxhais rov qab los na mas. Neb kav tsij mus hais kom tso tus ntxhais los xwb los mas. Yog Nom Phaj tus tub ces tsis txhob hais txog yuav tseem tsab yeeb os. Yog tsis tso ces tib pliag ntag kuv tuaj ces mag ntag na. Neb kav tsij rov qab mus kom lawv cia li tso kuv tus ntxhais sai sai tam sim no los na. Koj ua txiv wb rov qab lawm. Ua li, mus zoo neb mas, mus neb tuaj na. Tub niam, kuv twb kom koj hais tus me nyuam ne, koj hais ua li cas lawv tseem tuaj coj tau lawm no? Nws hais ne, txawm yog tsis hais cas ua ntawd, hais kiag cem kiag ces cia li caum kiag lawm ntag. Tsis hais li cas twb hais ne. Tsam no ces koj cia li mus coj tus ntxhais rov qab na, koj mus coj kom tau los xwb. Koj tsis coj los koj pom sim ceev na mog. Es tam sim no koj kuj nrog kuv mus thiab. Kuv tsis mus, koj mus hais niam ntxawm nrog koj mus xwb tau lawm. Yog li ntawd ces mus tam sim no tiag, ntawd ces kuv ntaus xwb ntag los ho. Tej me nyuam no hais tsis yuav hais tsis mloog, zaum no yuav paub xwb mas tom tseeb os. Tub, tub tso neeg mus thoob xo a, ib pliag saib li cas los yeej yuav paub xwb mas. Ua li mas txiv, niam tais lawv tsis nyiam peb kiag li thiab. Txhob ntshai, ib pliag yeej paub xwb tiag. Hlob Nom Phaj, lawv tsis kam txais xo, tsis txais xo li. Lawv tuaj, rov qab tuaj. Npliaj Yob no cas yuav mus phem cuag li ntawd thiab. Phem tiag, twb mus ntaus neeg koj, koj yuav Nom Phaj tuav tsis ntshai tsam hnub Es kuv caij nyob hauv saud kuv twb tsis tau ntaus ne. Ib tug lawm cia lawv sib yuav lawm. Nej txhob tsis paub hais tias tsim koj xwb txaus lawm na, wb tsis pub tus me hli no koj los mas. Koj tseem cia wb tus hli los rau koj niam tus muab ntaus thiab los. Koj niam, koj cia li hais tias kuv phem nws thiaj tsis tsim kuv no kom pog cuag lawv mus. Yog nws koj phem koj ntaus nws los nws ntaus koj nws phem sav. Nws ntsej muag phem nws ntsej muag ntaus neeg. Nws phem, neb nws tub yuav ua li koj li txiv na. Yog li ces cia neb mus noog saib neb yog ntxhais rov qab los nyob noog saib. Ua li mas, ua cas neb tsis phem kiag neb ho tuaj ntaus thiab lawm. Li, tawm plaws los tsis mus tsev los mas, cas koj pheej ntshaw niag tub no na. Mus, tsis paub tias hnub lawv yuav muab koj tsim no, Nom Phaj tub no hnub ces nws tsim coob nkaus li, Nom Phaj tsim Nom Phaj yuav yuav na. Phem phem tau poj niam, tsis ntshaw tom koj los ntshav los. Phem niag niam, tib tsob tom no li ntshaw nrhiav, koj peb hnub mas koj them nyiaj kom tau tuaj rau kuv teem kiag lawm, tsis tau mus koj tua kiag, koj tua na. Ob, tsis Yog kav liam, no yog tus twg, koj coj tus twg los? Tus no yog tus txiv nram ntej li os, nws tsis phem li noob Nom Phaj na. Yog li mas lwm hnub tseem tau li Nom Phaj ntaus koj thiab mas koj yog tus mas hauv ntej ntag lauj. Ua, tej thaum yog koj tus ntxhais ho tawv ne. Ua, lam yog na. Ua tib zoo ne, ob niam txiv Nom Phaj lawm. Nom Phaj phem phem li mus nej txhob tuaj na. Pub, cas koj hais tias koj tus me nyuam no yog koj li xwb no, kuv tus tub hlob no tsw ntxhiab kuv tas ntawm taj koj mus. Ua, luag lam hais li ntawd ke rau lawv kom lawv mus xwb mas txawm yuav phem li koj ntag. Txiv Tsuas, nej paub tias nej ua li no peb thiaj yuav poj niam nyuaj tag npaum no mos. Yog mas koj txiv mas yeej zoo ntawd tiag. Tsis tau tus ntawd lwm tus yeej yuav tau na, yuav mus khom li ntawd xwb na. Tsuas tsis nyab tu siab na. Ub, nas tuaj. Ub, ua, tsuag tsuag tuaj tav tsheb, mus yuav zaub noj nas tuaj lawm. Tsuag, koj rau, koj rau. Tav tsheb, txog pem qhov tiaj kuv mam caij. Ntshai cuag. Tsis ntshai, caij kuv mam hwj. Nplua nplua ne. Nplua los mas nplua es kuv twb tsis caij ne, kuv tseem hwj qees xwb na. Cov Phaj tuaj los? Neb tuaj, neb yuav dab tsi os? Yuav ib qho nqaij qaib mus noj. Yuav nqaij qaib los saib neb saib nyiam tus twg os xav mas. Noj nqaij npua, nqaij qaib niaj hnub no noj nqaij npua. Noj nqaij npua los noj nqaij npua yog kuv mam hlais na ntawd na. Txhob hlais, txhob hlais os, hlais ib qho nqaij qaib xwb, yuav ib qho nqaij qaib xwb. Nqaij qaib los? Xav nyiam tus twg xwb mas. Tus twg kuj tau mas hlais xwb. Nqaij qaib niaj hnub no noj nqaij npua. Yuav nqaij qaib mas, yuav nqaij qaib. Es neb ob niam txiv Phaj ne, neb yuav dab tsi tiag mas? Yuav nqaij npua na. Cas koj yuav tsis mloog kuv hais li? Kuv hais qhov twg mas niaj hnub cav kuv cav kuv li xwb. Yog hais tias noj nqaij qaib kuv tsis noj noj li os, kuv noj nqaij npua xwb. Nqaij qaib muaj muaj mob li. Noj ib qho nqaij qaib no xwb mas. Tsis noj, yog li es noj qhov no xwb las. Yog nqaij qaib ces kuv tsis noj li. Kuv noj ntses xwb. Poj niam no hais qhov twg tsis mloog li. Qaib muaj muaj mob li na. Nqaij npua lawm koj thiab.